Ɣän gatdun Michael Rur Waw Gaajiɛl. Mi thi jɛ mɛnä mi thi mi wä kä a community Amatɛŋ. Thuni duël ikiɛn naŋ diɔk. Kui̱ kɛ bee kɛ Jalu. Kä mi thiec mi thieekä history. Ku nɛy ti ŋuan ni kɛn kä kɔn ca history ɣa̱a̱n ya ŋäc kɛn. Tha̱a̱ŋ kɔn kueth ni kɛn. Bia rɔ̱dun ɛ kueth kä rɔ̱dun. Lɛ wä te ɣöö nɛnɛ tɛkɛ nɛy ti tɔ Jagɛy. Tɛkɛ nɛy ti cɔal kɛ bee tɔ̱tɔ̱ bee Gaajiɛl ti tɔ ni Jagɛy. Te yäŋ ni kɛn bi tha̱a̱ tu cikɛ dee ruac rɛy ɣa̱a̱ni. Ruac ni tɔ̱ ni la liɛŋ kä mëëdan kä thiathin. Te tɔ̱ thiathin te ŋa̱c ni ni ciötkiɛn. Mëëdan ni ruac ɛ ca lat lä min cukɛ gaam ni di̱t. Kɔn cabab ti tɔ̱ni ti. Mi thi jɛ mɛnä deni jɛ liŋ. Tayib. Tanɛ kɛ payam ni da̱ŋ wäl wi̱cɛ diɔ̱k. Ti kui̱ tekɛ kɛ dhieec. Ti Jalu tekɛ kɛ dhieec te bee tin tɔ̱ bee Gaajiɛl. Tekɛ kɛ diɔ̱k. Nɛy tin kɔn la cɔal kɛ Jagɛy. Kɔn bee tin la cɔal ɛ Jagɛy. Dee wen ɛnɛ. Ji̱ ram mi la thieek kɛ thok wuk. Cɛ gɔaa kɛ ji̱. Dee rɔɔdɛ lɔth mäth. Ɣän cɔal kɛ Ŋäärur Waw Gaajiɛl. Jal ɛ jal dol, dol ɛ dodɛ. Dɛ ɛ dɛ mɛ. Mɛ ɛ mɛ bee. Bɛ ɛ bɛ cimir. Cimir ɛ cimir dol. Dol ɛ dol ɛ kä. Näny ciɛk. Tɛkɛ ram mi tekɛ dot thi̱n. Tayib. Kuanɛ ben kä history kä ɣöö nɛnɛ bia bikɛ tekɛ kursi. Bia bikɛ tekɛ buɔ̱m. Ba a cɔl a te tenɛ ma gathadiɛn, tenɛ ma päthädiɛn. Nɛy tin kɔn la cɔalɛ a tɔ Jagɛy. Nɛy tin cɔal kɛ bee wuɔ̱r. Ɛn ɣöö nɛnɛ bia bikɛ tekɛ lua̱ŋ ɛ kɛn. Ka̱n mëëdan ca kɛk ɛ guändɔɔŋni kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ dee a dee kɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn nhiam wur mi cɔal kɛ Riek Ndɔk. Ram ëë bä i̱ bɛ kɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Cuɔl Abith Kuaŋ Agil. Cuɔl Abith Kuaŋ Agil. Cikɛ jiɛɛn kɛnɛ di̱t. Te tɔ di̱t nikä. Te tɔ di̱t dhɔaariɛn. Kɛ nɛy ti cɔal kɛ bɛɛr. Bɛ cikɛ jiɛɛn cikɛ wä luaac Nyadɔŋä. Ca Nyadɔŋä wä jiök nɛnɛ kɔn bɛɛr kɔn a go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ba tekɛ bi̱i̱da ba cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋda. Lakin kɔn pen kɛ kɔ. Buɔ̱m ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Ndɔk. Ci Nyadɔŋä cɛ wee kä Riek Ndɔk ɛ jɛ nöŋ kɛ ŋä cɔal ɛ jɛ jiök jɛ cɔal kɛ ji̱. Ɛ mani. Mëë ci Riek Ndɔk mëë cɛ jiɛɛn mëë cɛ wä luɔk. Ca Riek Ndɔk jiök nɛnɛ Riek thupni bia̱a̱nikɛ a kumɛ kuɔmdiɛn. Ci Riek Ndɔk ci luny jɔw. Ca yɛ kä bɛ thop mi cɔal kɛ Gatut. Gatut yɛ thop ŋa? Cɛ thop wur mi cɔal kɛ Cuɔl Abiɛth. Mëë kulɛ jiɛɛn kulɛ wä luaa mani. Mëë wä mani jiök nɛnɛ kɔn nɛy ti cɔal kɛ a cakɔ ro̱ŋ ko̱o̱n nɛnɛ dee kɔ ruëc kä rɔ̱da. Ɛ tämɛ mi ruac thiathin tin tɔ̱ thiathin. Lar kɛ jɛ kɛn kueth kɛ rɔ̱diɛn. Tɛkɛ nɛy ti cɔal kɛ bɛɛ tɔ̱tɔ̱ bɛɛ Gaajiɛl tɔ̱tɔ̱ Jagɛy. Ɛ tämɛ mi canɛ wen ɛnɛ guɛynɛ history. A ɣa̱k ɛn wen ɛnɛ bɛ tekɛ buɔ̱m Lugari. Tɛkɛ dieet mɔmɔ dieet. Wec mi dɔ̱ŋ mi ci kɔw wä nhiam Riek Ndɔk. Derɛ ciötdɛ lɛr yɛn nɛy ti kɔ̱ŋ tin kɔn la kueth. Guɛcni ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ kac. Nɛy tin kɔn la cɔal ɛ Jagɛy. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi a bɛ tekɛ Magatha. Bi a bɛ tekɛ mi cɔal kɛ Gatut. Ba tuun ni kä Gatuɔr. Bi wä meni rɛɛth, bi wä meni Nathɛr. Wä kɛ wur mi cɔal kɛ Cuɔl a Bith Kuaŋ a Gil. Min te gatdä mi cɔal kɛ Mawal Cul. Tayib. Ɛ tämɛ. Ɛ bɛ mi kuak kɛ cɔl i̱ Jagɛy. Guic ni wä i̱ bi buɔ̱m ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ dee a dee kɛ tekɛ buɔ̱m. History a ni jɔc ni kɛn thi̱n. Mi tekɛ gua̱n kacä mi lat jɛ a jɛ loc yɛ ɛ video mɛn bɛ na bi jiön nɛnɛ tekɛ gua̱a̱th dɔɔŋ mëëdan mi kɔ jiɛn mi kɔ wä cuɔ̱ŋ nhiam wur mi cɔal kɛ Riɛw Ndɔk. Kä kɔn a diaal. Kuan ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ history ban jɛ ŋa̱c. Ci siasin kɔn ca ka̱a̱cni päläni kɛ nɔɔrä kä kui̱ kɛ history kɛn. Kä thilɛ ram mi guändɔɔŋ ni jiɛɛn. Mi cu Riɛw Ndɔŋ cɛ wä thuriɛt kä ɣöö nɛnɛ kɔn a kɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋda. Mi wanɛ wee nɛnɛ wanɛ kä reality. Ci tha̱a̱ŋ kɔn bi jɔɔy kä history ni. Tha̱a̱ŋ guändɔɔŋni kɔn yi bi jɔɔy kä history ni. Bi wä jɔɔy ni kɛn itin kɔn cɔalɛ tɔ Jagɛy. Dee wee nɛnɛ kɔn mɔ ley thabdan. Kä kɔn shabab tin tɔni. Mi tekɛ siasin kɔn ti del te ti thuk yɛn ko̱o̱n nɛnɛ dee kɔn da̱. Ruac mɔnä. Cuɔnɛ cup thi̱n ɛ nyɔ. Mi thiec ɛmɔ ram mi gaacɛ ɛ jɛ bä raar. Kä jɛ ba bä lucnɛ kɛn kɔ̱a̱cni tin tɔ̱ kɔ̱a̱cni ti di̱t kɛnɛ wiaani kɛ wiaani aani tin kɔ̱ŋ. Jɛ ba bä latdɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ ror waw ga̱a̱c ruac latdi mɔ kac jɛ. Cɔal ŋä ror waw ga̱a̱c ja̱ duul. Ɛ bɛɛt in kɔn kual cɔl i̱ Jagɛy. Ram ɛ pi̱i̱th kä mëëdan ɛ ga̱a̱c jäl min mɛ gua̱a̱r. I know history aani very well kɛɛliw kulu. Dee wen nɛnɛ yɛn bɛ mɛn a cɔal kɛ yɛ Jagɛy. Ciɛ duer Jagɛy bä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä guɛy ni wen nɛnɛ history ɛ duundun. Mi ca ŋäc nɛy tin kɔ̱ŋ ti la thieek kɛ thukdiɛn. La bä bi thieek ni ɣöö nɛnɛ kɛnɛ kɛ Jagɛy. Bä la̱r yɛ ruac mi yäänɔ yɛn siasin tin pa̱c ci li̱n tin kɔn ni ti la la̱r jɛ kä public kɛ la la̱r jɛ rɛy duɔli tin tɔ̱ duɔli kɛ la wee wä mal kɛ yɛ kɛ cayni. Tɛkɛ nɛy te yani te wiaa mämäkä. Te pen ɛ wuri yɛ. Ce̱tkɛ mëëdan ila yɛn nɛnɛ bɛ kɛ nɛy ti tɔt dee kä mat dee kɛ te kam ni nath. Dee kɛ wulɛ te kam ni nath. Kä kɛn nɛy tin kɔn in ca history ca lär ɛ kɛn. Lanɛ thuɔ̱k mi wanɛ thuɔ̱k wä lat banɛ tek rɛy dhɔaran. Yɛn bɛ bä mi tɛk ram mi la kuëth yɛ la jiö yɛ nɛnɛ yɛn. Cia la diël aani ɛ gua̱n kacä diël aani kɛ yɛn. Diël ɛ ram mi naan in ci bɛ pay kɛ ɣöö nɛnɛ wec ɛmɛnä bɛ buɔ̱m. Diël yɛ ram mi naan in te nyuur ɛ ciëndɛ min mi̱thni jɛn la. Diël ɛ ram mi naan in ci wee nɛnɛ nɛy ti̱ti̱nä mi ca rɔ̱diɛn kuay bikɛ tekɛ ruec. Mi ba cɔl rɔ̱diɛn. Ce̱tkɛ mëë ca lɛr ɛ kɛn di̱t bɛɛ mëëdan. Mi thil i̱ di̱t bɛɛ cia yi̱k dee cuɔ̱ŋ. Ruac mɔni ɛ lɛr ŋäru ruɔw ga̱a̱c. Ga̱a̱c jäl jɛn ɛ kɛl kɛ ŋä jɛn ɛ jɔɔdɛ. Jɛn ɛ ni kɛl kɛ ŋä guɛy ni ɣöö nɛnɛ thil mi bi ŋä luäŋ ma pi thilɛ. Ba luäŋ ɛ luŋu. Dee wen ɛnɛ dee naath ram mi ruac kɛ kac tiamɛ jɛ kɛ kacdɛ. Yɛn ni tin kɔn la lärɛ ka̱a̱cni. Mä la tɛkɛ ni ti la lɛ a yɛ go̱lä bia wen ɛnɛ tɛkɛ bɛɛ tɔ̱tɔ̱ jɛ gɛ ya muli thapdun. Mi la cɔal kɛ Jagɛy. Ɛ history ba wä naŋ kɛn jɔk. Ba naŋ Jagɛy yɛ kɛn kä ma na dɛ kitɛ. Mi wee aani. Mi bä i̱ bi ka̱m ni Jagɛy raar. Ana dee ni tin kɔn in tin kuɛl cɔl i̱ jɛ gɛy kɛ kɛn wuni tin tɔ̱ wuni a ni pa̱ny. Ɛ jɛn mi thiec nan dee la̱r yɛn ɔ. Tɔ̱nɛ rɔ dandä. Ɛ wä te ɣöö nɛnɛ tɛkɛ nɛy ti̱nɛ, tɛkɛ nɛy ti̱nɛ. Mi wi̱i̱ wä la̱r ji̱ ram mi kɔn i̱ go̱o̱ri history, kɔn i̱ go̱o̱ri wɛn i̱ bäk history thi̱n. Kä kɔn i̱ guiy, kɔn i̱ car ni guut dɔ̱ŋ. Guut dɔ̱ŋ, ɛŋu mëë la̱r mëëdan? Athɛ yɛ ŋän, yɛ ŋän rut waw ga̱a̱c. Rɛy a ni nan ma dee rɔɔdɛ pat, dee lɔcdɛ pat thi̱n jɔk. Kä wa̱rɛ wä pi̱em ni ɣäkä. Kä ya ram mi yan mi bäk, mi ci mi di̱i̱t bä la̱t rɛy wec. Ci history bä la̱t rɛy wec, ca yet bɛ lɛy mi dee wen ɛnɛ. Ɛ kɛn, ɛ cikɛ a, ɛ kac. Ɛ bɛ wur. Nɛy tin kɔn la ruac. Ɛ kɛ jɛ gɛy ŋa̱c ɛ wianɛ no̱o̱ŋ kä thi̱n. No̱o̱ŋ kä kɛ buɔ̱m, kä buɔ̱m bä. Ɛ jɛ dee ni a bä käm ni a raar kɛn. Ca a bä käm ni raar kɛn, ya la na gulä. Nɛy ni nan in la cual rɔ dun ni nɛ. Ɛ kɔn a ba ŋɔaŋ. A ba ŋɔaŋ ɛ däman ɛ tɔtdɛ. Däman ɛ thia̱kɛ. Derɛ dun cɔl a cuɔl a biɛth. Mi go̱o̱rɛ thuɔ̱k mi liɛŋɛ thuɔ̱k mäni nani mäni thuɔ̱k ta̱nɛ thi̱n derɛ dun cɔl a cuɔl a biɛth. Kɛ ɣöö cuɔl ɛ jɛn i̱ pay. Kɛ ɣöö nɛnɛ bia bikɛ la without cuɔl a biɛth. Derɛ te kä, derɛ te lɛr ɛ tämɛ. Derɛ dun kuay wani. A bia dun bi kuay kɛ gat tuut ëëdan ëë nööŋ kɛ raar ɛ cuɔl a biɛth mëë wee wä wiaa. Ni luany ɛ dɔ̱ŋä. Cok rɔ ni jɛ ruac nan dee la̱r yɛn ɔ. Thank you.